Chez les carnivores. Aujourd'hui, on va parler de l'entérotoxémie chez les ovins, chez les ruminants. Donc, l'Algérie, elle est considérée parmi les pays très riches في الثروه الحيوانيه هذه تاع les ovins. ما كانش une région في l'Algérie الا وتلقى élevage تاع les ovins. Donc, en tant que clinicien, le clinicien, un vétérinaire clinicien, il doit absolument connaître des notions sur l'élevage تاع l'ovin. عنده des notions sur les pathologies, les grandes pathologies qui touchent les ovins, les techniques d'élevage, la reproduction, la physiologie de la reproduction et la physiopathologie de la reproduction, l'alimentation et enfin le traitement, la gamme médicale utilisée chez les ovins. هذا un clinicien اللي راح يخدم عند les ruminants. Donc لازم هذه la plaque tournante هذه الكل يتمكن منها. لو كان ما يكونش عنده هذو les notions هذو او راح يدير des bêtises في ال terrain. Le plan de cet exposé. Oui, le plan de cet exposé. Donc, le plan de cet exposé comprend trois parties essentielles. La première partie, c'est un rappel anatomo-physiologique de l'appareil digestif de l'ovin. La deuxième partie, elle englobe la maladie de l'entérotoxémie et le diagnostic. La troisième partie, on va terminer par le traitement et la prévention. Bon, on va commencer par une introduction. Les moutons sont des mammifères exclusivement herbivores. Comme tous les ruminants, les moutons ont un système digestif complexe, composé de quatre compartiments qui leur permettent de composer la cellulose, les tiges, les feuilles, les grains, les coques ingérés en acide gras volatile, acide propionique, acide butyrique, acide acétique et en glucides simples. On peut considérer le mouton ou le ruminant comme une machine qui transforme les protéines végétales en protéines animales. On va commencer par la première partie, un rappel anatomo-physiologique de l'appareil digestif chez les ovins. L'appareil digestif des ruminants, et notamment les ovins, est différent de celui des omnivores et des autres herbivores, le cheval et le lapin. Quelle est la particularité تاع les ruminants, d'après vous? راكم تسمعوا؟ La particularité تاع les ruminants عندهم les quatre poches gastriques. عيط شويه. عندهم quatre poches gastriques. بارك الله فيك، quatre poches gastriques, donc sont des polygastriques. هذه وزيد زيد اعطي لي des particularités في l'appareil digestif chez les ruminants. La régurgitation. يعطيك الصحة، la régurgitation qui entraîne la rumination. زيد. La microflore اللي جايه في ال rumen. بارك هذه الله يعني فيك، la microflore اللي جايه في ال rumen اللي تعاود في la digestion. عندهم donc une digestion chimique et une digestion microbienne par la fermentation. Bon, قلنا c'est l'estomac qui présente le plus de modifications, puisqu'il est divisé en quatre poches. Les ruminants sont ainsi appelés des herbivores polygastriques. L'appareil digestif qui va de la bouche à l'anus est constitué de deux ensembles, le tube digestif et les glandes annexes. Donc, نهضروا على كل partie و le rôle تاعها باختصار. نبداو ب la cavité buccale. Quel est le rôle تاع la cavité buccale عند les ovins? Préhension et mastication. يعطيك الصحة. La préhension se fait chez les ovins par les lèvres ou par la langue? Par les lèvres, عند ال bovin اللي تصرا par Par la la langue. يعطيك الصحة. Donc لهنا كاينة واحد الملاحظة. عند les ovins, la préhension c'est par les lèvres. Donc l'ovin, il sélectionne leur nourriture. كي يوكل راح يسيليكسيوني، ماهوش راح يوكل برك. Par contre, la préhension des aliments chez le bovin, c'est par la langue. وهذه عند la vache par la langue راح دير لها مشكل كي تعود تهز la langue تاعها، تهز برك، ما تخيرش، قادر تهز سيلان، قادر تهز الحديد، قادر تهز. ولهذا نلقاو la maladie, la pathologie RPT, réticulopéritonite ou péricardite, réticulopéritonite. نلقاوها بزاف عند les bovins ونلقاوها très rare, très rare عند les ovins، خاطركش les ovins, la préhension, c'est par les lèvres. وهذه la préhension par les lèvres تسمح l'ovin باش يسيليكسيوني l'alimentation ولا la nourriture تاعو. واش قلنا deuxième rôle؟ شنو هي؟ La mastication. راكم معايا؟ Oui, c'est bon, رانا معاك. Le deuxième rôle, c'est la mastication. ها قلنا la mastication des aliments. La denture, قداش ال dent عند l'ovin؟ قداش عنده؟ لازم نعاود la question، ما سمعتش مليح. La denture des ovins, combien de dents a l'ovin? اللي على بالي بها كاين 8 dents تحتها. عنده Mais عنده huit dents. Globalement الوالا. عنده globalement عنده 32 dents. الله يبارك. عنده 32. La particularité تاعو, la formule dentaire est la suivante: عنده les incisives من فوق، ما كانش les incisives، عنده 0 sur 4 par demi mâchoire, par demi mâchoire. عنده من الفوق zéro، ما عندوش les incisives من الفوق. عنده هذاك le coussinet plantaire وعنده aussi عنده les canines، عنده 0 sur 0، ما عندوش les canines. Prémolaires 3 sur 3 و les molaires 3 sur 3. هذه هي la denture، هذه هي la formule dentaire عند l'ovin. L'œsophage، نروحوا l'œsophage. بعد la cavité buccale واش عندنا؟ واش عندنا؟ عندنا le pharynx، عندنا le carrefour entre les voies respiratoires و les voies digestives. L'œsophage, le rôle تاع l'œsophage, c'est l'acheminement de l'alimentation, du bol alimentaire du pharynx vers le rumen. نروحوا نوصلوا l'estomac. L'estomac tire son particularisme de sa composition quadri-estomatique. Trois présestomacs et estomac final. Les trois présestomacs, شكون؟ Le rumen, le réseau, le feuillet. Le feuillet. Agissant comme des tamis, كي الغربال، ينقصوا في la taille تاع l'aliment. يقلبوه من le plus gros le plus étroit. Il vise à réduire progressivement la taille et l'état structurel des matières ingérées. ويقول لك في le rumen راح يصرى deux choses عند l'ovin. راح تصرى اول حاجه un brassage تاع l'aliment اللي ياكلو l'ovin، يصرى un brassage. وثاني حاجه، هذا le rôle mécanique تاع le rumen. ثاني حاجه واش راح يصرى؟ راح يصرى une fermentation. هذه la fermentation هذه راح تمد les acides gras volatils في le rumen. و le rumen, la structure تاع le rumen تاعو واش نلقاو؟ نلقاو une structure des papilles. Par contre, كي نروحو le réseau, la structure تاع le réseau نلقاوه comme le nid d'abeille. من بعد يجي le feuillet. Le réseau جاي بين le rumen و le diaphragme. ولهذا عند le bovin كي تصرا، كي يكون un corps étranger في le réseau، يخافوا toujours اللي يقيس لنا le diaphragme ويقيس لنا aussi le péricarde، يدير لنا une péricardite. ولا دارت une péricardite، خلاص، لهنا ال bovin يتجه la réforme. نروحوا le feuillet. Le feuillet اللي عنده une structure lamellaire، اللي عيطوا له، واش عيطوا له le feuillet؟ Omasson. اه. L'omasson. واش عيطوا له بالعاميه تاعنا، بالعاميه؟ بيان. عيطوا له طلاق نسا. اه، هكذا عيطوا له بالعاميه. قلنا le rôle تاع le feuillet هنا وشنو هي؟ عندنا يعيطوا له بونفر. اه، يعيطوا له اسماوات بزاف، بصح الاسم المشهور هو طلاق نسا. Le rôle تاع le feuillet لهنا راح يدير l'absorption تاع le l'eau من le bol alimentaire، راح يدير une absorption تاع le l'eau. نروح من بعد توصل l'aliment la caillette. La caillette, elle ressemble à l'estomac proprement dit chez l'homme. عندنا حنا la caillette، لان في la caillette راح تصرى la digestion chimique par la sécrétion des enzymes و la sécrétion تاع le HCl, la trypsine, le chlorhydrique. راح تصرى. خاطرك لا la caillette عند les ruminants, elle est glandulaire. Par contre, les poches اللي هضرنا عليهم, les quatre poches, les trois poches اللي هضرنا عليهم, sont aglandulaires. ماهيش راح كاينه une sécrétion enzymatique ولا sécrétion تاع حتى حاجه, sauf عند ال dromadaire. Dromadaire, il est considéré comme pseudo-ruminant. على بالكم بها يا اخي dromadaire الجمل. عنده trois poches. عنده ثلاثة. الجمل, il est considéré comme un pseudo-ruminant. لا le rumen تاعو, le rumen تاع le dromadaire كاين des glandes اللي رايحين يديروا لنا la sécrétion de certaines enzymes. Par contre, عند l'ovin ولا عند le bovin, les poches, les trois poches هادو, le réseau, le rumen ولا le feuillet, sont aglandulaires. Cependant, la caillette هي اللي دير la digestion chimique. نروحوا l'intestin. L'intestin واش عندنا؟ عندنا في l'intestin عندنا l'intestin grêle وعندنا le grand intestin. L'intestin grêle واش فيه؟ فيه trois parties اللي هما شكون؟ Jéjunum, iléum. Duodénum, jéjunum et iléum. ومن بعد نروحوا le gros intestin. واش عندنا؟ عندنا le côlon وعندنا le cæcum, عندنا le cæcum, le côlon et le rectum. Et l'appareil digestif هذه, elle se termine par l'anus. L'intestin grêle, il est très long chez l'ovin. Les trois portions de l'intestin grêle, les trois portions de l'intestin grêle, le jéjunum, le duodénum, jéjunum, l'iléum, رايحين يخضعوا un mécanisme de digestion enzymatique. عندهم un rôle في la digestion وعندهم un rôle في l'absorption. تبدا l'absorption من l'intestin grêle. L'anse duodénale qui constitue la première partie reçoit des sécrétions biliaires et pancréatiques. واش يديروا les sécrétions biliaires و pancréatiques حسب الراي تاعكم؟ واش يديروا؟ عندهم un rôle Digestion تاع les acides gras. يعطيك الصحه, la digestion تاع les acides gras ولا la digestion تاع les lipides. Le gros intestin, il ne sécrète pas de suc gastrique ولا suc digestif, mais عنده rôle في l'absorption تاع l'eau, le côlon, le cæcum et le rectum. في le cæcum كاينه une partie اللي راح تصرا فيها une fermentation, راح تصرا aussi فيها une partie, une fermentation. نروحوا les glandes annexes. دوك هضرنا حنا على le tube digestif, نروحوا les glandes annexes. Les glandes annexes واش le rôle تاعهم؟ عندنا les glandes salivaires. Les glandes salivaires عندهم deux rôles: un rôle tampon qui assure la stabilité تاع le pH تاع le rumen. على بالكم باللي la salive, le pH تاعها, il est basique, il est alcalin, donc ماشي كاع. كيفاش؟ ماشي كاع. اه la salive, le rôle تاعها, il est le pH تاع la salive, il est tampon, donc راح يكون يميل شويه l'alcalin. هو toujours يريغل le pH تاع le rumen. و le deuxième rôle تاع la salive, humidification du bol alimentaire. Par contre, la deuxième glande annexe, le foie, le pancréas. Le foie راح تصرا une sécrétion تاع la bile par la vésicule biliaire اللي تهبط عن طريق le canal اسمه ال canal هذاك اللي يصب في ال duodénum, le canal cholédoque. Cholédoque راح تصرا une sécrétion تاع la bile اللي عندها un rôle dans la digestion des lipides. Et même le pancréas عنده des enzymes وعنده un suc اللي راح يعاون, il va contribuer dans la digestion des lipides et de certains glucides. هذا un rappel simple, un simple rappel sur l'anatomophysiologie تاع l'appareil digestif عند l'ovin. ما حكيتيش على ال pancréas. كيفاش؟ ما حكيتيش على ال pancréas. ها ال pancréas هو جاي في ال duodénum. ال pancréas جاي عباره على des glandes, عباره على des glandes diffusées اللي جايين ملمومين, agglomérées. واش عندهم؟ عندهم un rôle في la sécrétion تاع certaines enzymes اللي رايحين يديروا يديغراديو les lipides ويديغراديو aussi certains glucides كيما مثلا le lactase راح يديغرادي le lactose, surtout عند l'agneau عند و d'autres rôles تاع le pancréas. هذا قلت لك c'est un rappel باختصار. نروحوا نهضروا دوك على l'entérotoxémie. شتو دوك le clinicien لازم هذو واحد كيكون un clinicien شتو la clinique ولا la cabinet راهي c'est une plaque tournante, يعني يتوقع تجي كلشي. راك انت شوف راك انت اللي راك مختص في ال gastro. راك تالي راك مختص في la repro، راك تالي راك مختص في l'imagerie. لازم كما قالوا من كل حقل ورده، على الاقل la base تاع la base تاع la base. Sinon لو كان العبد كيما يروح يتبع الجماعه راهم دايرين antibiotique, anti-inflammatoire، او ماهوش راح يخرج بحتى نتيجه. بالعكس، من بعد la réputation تاعو اللي راح تولي عليه، وهذا راهو اخطاء يوقعوا فيهم كثير من les vétérinaires. نروحوا نهضروا على les maladies. كاين beaucoup de maladies qui touchent l'ovin. كاين des maladies chroniques. شكون اللي يعطينا مثال على des maladies chroniques qui touchent l'ovin؟ جماعه، راكم معايا؟ Oui، رانا معاك، رانا نخمو برك شنو هما les maladies chroniques. اعطينا les maladies chroniques qui touchent l'ovin. ماشي زعما la fièvre aphteuse pupillère, elle est chronique ولا aiguë؟ ما تقدر تكون chronique وتقدر تكون apparition sub-aiguë. حوسوا maladie chronique باينه. La brucellose. بزاف بزاف قادره تكون brucellose. نعطيو مثلا la lymphadénite caséeuse عند l'ovin, la maladie des abcès. La maladie des abcès هذه تبدا من الصغر، تبدا chronique، تفوت شهرين باش تصرى l'apparition تاعها. هذه اللي causée par Corynebacterium pseudotuberculosis, elle entraîne l'apparition des abcès. كي تحل، كي دير une incision، واش تلقى؟ تلقى soit après l'abattage ولا قبل لا دير une incision، دير من بعد le rinçage par un antiseptique وتعطي un antibiotique de couverture. بصح بعد l'abattage في la carcasse، واش تلقى؟ تلقى la forme d'oignon تاع حبه بصله هكذاك جايه lymphadénite هذه caséeuse, l'abcès تاعها. هذه c'est maladie chronique. شكون يعطينا une maladie اللي تكون aiguë عند l'ovin؟ Exemple على une maladie اللي تكون aiguë، يعني ما تفوتش 24 ساعه تقريبا. Toutes les maladies Entérotoxémie. تقريبا toutes les maladies infectieuses. لا، l'entérotoxémie يطول شويه. L'entéro هذا تقعد 2 3 jours par exemple, ça dépend. Non, l'entérotoxémie شوف. ما تطولش. دوك نوصلوا، انا هضرنا chronique, aiguë، نروحوا لل suraiguë. L'entérotoxémie ما تسناش. L'entérotoxémie, c'est maladie suraiguë، يعني اذا حكمت قاست l'ovin راهو قادر بين ساعه يموت، قابو يموت بلا ما تشوف les signes، بلا ما تشوف يعطيك les signes الصحة. ولا بين او ساعه و عندك تلقاه ميت بلا ما تشوف. او عندك la dysenterie de l'agneau تحكم تقعد 1 3 jours par exemple. لا، احنا رانا نحكيو du point de vue général، نحكيو على الحاله العامه، من بعد نوليو نخصوا. على بالنا la dysenterie, le rein pulpeux، هذو وكل بعد نحكيو عليهم نفصلوهم. حنا رانا نحكيو في الحاله العامه، في l'état général. La maladie هذه l'entérotoxémie, elle est considérée comme une maladie suraiguë. اذا قاست l'animal راح تطيحو. و même حتى لهنا يجي la perspicacité تاع le vétérinaire. لهنا كي يجي ويلقى مثلا يلقى l'ovin راهو في un état agonique، في l'état d'agonie، يعني في حاله الاحتضار، واش دير par réflexe؟ واش دير comme un vétérinaire؟ واش دير؟ عاود la question، ما فهمتكش يا نزيم. قلت لك هاو un vétérinaire دخل la bergerie، لقى un ovin dans un état d'agonie، يعني في حاله احتضار من هذه l'entérotoxémie، واش يدير ك réflexe؟ واش يدير؟ يدير injection de pénicilline. ها؟ Un anti-inflammatoire. لا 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 لا، مش على الضربه الاولى، ما يعملش، يعمل l'inspection على الضربه الاولى. يدخل في الواحد يشوف les cas qui sont malades يحطهم à côté و qui sont sains يحطهم à côté، ومن بعد يولي يحوس la cause تاع la maladie. يعطيك الصحة. بصح par réflexe، كي نلقى انا un ovin en état d'agonie، نجيب الموس ونذبحو لازم، لانك il est irrécupérable. لازم تولي على الاقل تريكيبيري la carcasse هذاك l'éleveur هذاك. اما لو كنت تبدا تخلط، مثلا قال antibiotique, anti-inflammatoire، وانت l'ovin تاعك راهو في حاله وين راح راهو déjà في la respiration agonique، يعني راهو في لو كان تزيد له 10 دقائق، نص ساعه، يروح يموت. ما تقدرش تولي toujours تعقبوا l'abattage. على الاقل récupérer l'éleveur الحم خير من récupérer والو. راكم معايا؟ بصح مش دايما نحكم ناكلوه الحم، ça dépend ولا ça maladie. dépend، بارك الله فيك، هذه نقطة أخرى. قادر لو كان دير les injections ومن بعد ظهرت لك باللي تقول له اذبحوا l'abattage، وهذيك l'injection هذيك تاع l'antibiotique راهي عندها délai d'attente، راهي عندها un délai d'attente. خلاص، هذيك la carcasse. و même حتى لو كان تكون مثلا une entérotoxémie وين قاس مثلا le rein وكانت فيها une septicémie، راك راح ثاني ثما ماك راح ت récupérer والو. تلقى كي دير l'abattage تاع l'ovin هذاك، تشوف la carcasse تاعو، واش تلقاه؟ تلقى un rein pulpeux، تلقى le foie صراتو une بدات صرالو، تلقاه une inflammation، راح خلاص بدا كاين une fibrine. تلقى في le dos تاعو un signe de l'araignée، تلقى une vasodilatation تاع les vaisseaux. Donc لا saisie خاطرش لا état septicémique يضر لو كان تخليه. نزيم. اه. تقدر تعاود برك في ال cas تاع autopsie، واش نلقاو في l'entéro؟ دوك نوصلوا ليها، دوك نوصلوا ليها. انا هضرت خير، ها دوك نوصلوا ليها. معليش. دوك نهضروا عليها en détail. Bon، نبداو ب l'entérotoxémie. Définition: L'entérotoxémie, c'est une cause majeure de la mort subite. Elle présente la moitié des cas de mort subite diagnostiqués suraiguë ou aiguë. Les jeunes sont les plus sensibles. Elle est à apparition brutale et évolution foudroyante. Elle entraîne une gastro-entérite et des signes nerveux plus des lésions dégénératives dans l'intestin et le foie et le rein. هذا هو la définition تاع l'entérotoxémie. Donc راهي ما ترحمش، اذا حكمت مثلا ثلاثه اربعه من le cheptel راح تقتلو. L'étiologie، شكون اللي يدير l'entérotoxémie؟ Clostridium. Clostridium perfringens. هما sont en groupe en réalité، كاين plusieurs types، بصح en général c'est le genre Clostridium perfringens. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Clostridium perfringens. C'est un germe gram positif, anaérobie strict, sporulé, cosmopolite, ubiquitaire. Ce germe a une capacité remarquable de synthèse des enzymes et de toxines. La question qui se pose, est-ce que le Clostridium perfringens agit seul ولا il agit avec ses toxines؟ Agit ses toxines، هي ما تخرجش من ال rumen، تقعد في ال rumen وترسل les toxines تاعها. Le toxine هو اللي néfaste، ماشي le germe. Le toxine هو اللي راح يدير لنا هذه les lésions. Bon, Clostridium perfringens est un hôte normal du tube digestif. En général, l'écosystème microbien est régulé. La population تاع les bacilles gram positifs reste réduite. Dans certaines circonstances, cet écosystème est perturbé. Quand il y a une perturbation de l'écosystème, qu'est-ce qu'il entraîne؟ Il entraîne une multiplication foudroyante et rapide et anarchique de Clostridium perfringens. اللي تصرى من جراء هذه la multiplication, une synthèse accrue des toxines اللي راح يديروا لنا une lésion تاع l'intestin. Après la lésion تاع l'intestin، راح تصرى une pénétration تاع les toxines vers le sang، ومن بعد une dissémination، ومن بعد une septicémie اللي راح تقيس le foie، تقيس le rein et d'autres organes. Sur une 22 toxines qui ont été synthétisées par Clostridium, 4 sont considérées comme les toxines létales majeures. Alpha, bêta, epsilon et iota. و selon la combinaison de ces toxines, on distingue cinq toxinotypes, cinq types de Clostridium. Clostridium A, Clostridium B, Clostridium C, Clostridium D, Clostridium E. Le type A est à l'origine de la gangrène gazeuse et de septicémie puerpérale. Le type B, il entraîne de la dysenterie chez l'agneau de moins de 15 jours. كما اللي هضرتي عليها قبيل. راكي معايا؟ شكون اللي قال قبيل la dysenterie chez les agneaux؟ انا، oui، انا معاك. ها يا خلاص، هي bien. قلنا le type B هو اللي راح يدير la dysenterie تاع chez les agneaux de moins de 15 jours. Le type C est responsable d'entérite nécrosante et hémorragique chez les jeunes de moins de 5 jours. Le type D est celui de la maladie du rein pulpeux. Et enfin, il y a d'autres clostridium. Hors la perfringens، كاين septicum، كاين sordellii، راحين يديروا ثاني، قادرين يديروا لنا une entérotoxémie. وراحين قادرين حتى ي provoquer une nécrose superficielle de la caillette. قلنا l'apparition تاع la maladie هذه تاع l'entérotoxémie est suite à une perturbation de la flore intestinale. Quels sont les facteurs qui contribuent aux perturbations de la flore intestinale ولا de l'écosystème microbien intestinal؟ شكون هما les facteurs حسب الرأي تاعك؟ Changement soudain de l'alimentation. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Un changement brutal de l'alimentation. زيد. هي ال première cause اللي Parmi les causes، ما نقدرش نقولوا première cause. روح. Capable تكون parasitaire. بارك الله فيك. واش يدير le parasite, coccidiose ولا les parasites intestinaux en général? يدير déséquilibre في ال flore ruminale. اها، يديروا une lésion تاع l'intestin، تاع les villosités, lésion. بعد واش يولي؟ يولي يقدر ال Clostridium تقدر تدخل للدم. مشكل Clostridium كي يكون مثلا l'intestin sain، Clostridium ما يدور في l'intestin، ما تدخلش للدم، ما كانش un problème، فهمت؟ خاطر واش عندنا le péristaltisme intestinal وعندنا le liquide هذاك اللي تصرى له une sécrétion في l'intestin، راح يطيشوا les toxines ويطيشوا les germes. Bon, كي تعود عندنا une lésion اللي تسمح لل Clostridium باش يدخل للدم عن طريق les parasites intestinaux، ثم le problème. زيدوا d'autres causes. اللي نعرفها يجي في الربيع وفي الخريف parce que يكون ذاك يبدا ينوض الحشيش هذاك الصغير يكون toxique. Changement alimentaire. زيدوا عطينا d'autres. Stress. كيفاش؟ Stress, stress. Stress، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. حاجة مهمة ثاني، le stress. واش يدير le stress؟ واش يدير le stress؟ يعمل un déséquilibre في يا ربي في la digestion بحد ذاتها ويعمل immunodépression. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ها إجابة كاملة. يعمل أول حاجة le stress راه مش راح يخلي l'animal ياكل مليح، هذه أول حاجة le stress، والعكس هم يخدموا مع بعض le changement. Par la synthèse de cortisol. ها le changement تاع l'alimentation راح يمد stress و le stress يمد une anorexie، وزيد le stress ثاني راح يمد لنا une immunodépression، l'immunité تطيح. Donc les germes هادو، les germes opportunistes، يعني الانتهازيين اللي يعيشوا en symbiose ولا en synergie مع l'organisme، يعني نفيدك وتفيدني. واش رايحين يديروا؟ كي يشوفوا المناعه هبطت هما يطلعوا، صرا لهم multiplication، يوليو يشكلوا خطر على l'organisme تاع l'animal. زيدوا d'autres causes. واحد. Le nouveau-né، عند le nouveau-né, l'effet de barrière في l'intestin ما كانش، donc il est prédisposé, le nouveau-né هذا، l'agneau هذا، d'atteindre ولا باش يتصرالو هذه la maladie هذه. لا يا اخي، كي يزيد l'agneau، كي يكون صغير، les villosités intestinales راهم بعاد على بعضهم. في رايكم لا بعاد على بعضهم؟ L'effet barrière مازال ما حدثش. لا باش يسمحوا le colostrum، يسمحوا le colostrum باش تصرا une absorption maximale du colostrum. كي هو ال colostrum، كي تصرا l'absorption maximale تاع ال colostrum راح يجيب معاه les IgG, les immunoglobulines، يمد les IgG ويمد l'immunité هذه passive l'agneau هذا. Bon, باختصار، les facteurs de perturbation de la flore intestinale عند nouveau-né: immaturité de l'effet barrière et présence d'inhibiteurs des protéases antitrypsines dans le colostrum, ce qui empêche la dégradation des toxines. عندك un facteur alimentaire, variation brutale du régime alimentaire, le nouveau foin, nouveau concentré, herbe nouvelle, un changement brutal de l'alimentation. مثلا قال لك راهو كان في l'étable نخرجوه طول، ما كانش une transition progressive l'alimentation، نخرجوه طول la prairie، ولا ما على باليش، قال مثلا كان ياكل في le foin تجيب le concentré، لازم toujours تكون la transition تكون progressive. ولا erreur de rationnement, ration à faible taux cellulosique qui entraîne une acidose lactique du rumen, absence de transition si changement de régime alimentaire il est brutal. نروحوا les facteurs parasitaires, la coccidiose, la ténia et la petite douve. اي حاجه دير lésion تاع la paroi intestinale راح تساهم في la multiplication تاع Clostridium ولا pénétration des toxines dans ولا le sang. كيفاش؟ شكون اللي يهضر؟ كش ما كاين نقطة مش مفهومة ولا جماعة؟ راكم تسمعوا؟ أنا نسمع. شكون اللي يهضر هذا؟ كش ما كاين نقطة مش مفهومة ولا؟ Non, كمل مليح. على l'agneau تقدر تعاود لنا على كيفاش تصرا عند l'agneau. ها قلنا immaturité تاع l'effet barrière, l'effet barrière ما كانش bon و l'agneau يكون عنده في l'intestin تاعو تكون عنده Clostridium. كي يعود ما كانش l'effet barrière راح تصرا une synthèse تاع les toxines, راح تصرا une synthèse تاع les toxines. كي تصرا une synthèse تاع les toxines ماهوش راح تصرا élimination تاع les toxines, راح تصرا une pénétration تاع les toxines هذوك dans le sang وراح تصرا له هذه la dysenterie تاع l'agneau, Clostridium perfringens B. مفهومه؟ ها. مفهومه, يعطيك الصحه. Parce que كاينه l'hémolysine هذيك l'hémolysine تحكم t'attaquer les globules rouges, t'attaquer تعمل hémolyse تاع les globules rouges, صافي يولي toxique. يولي même يولي ها يعمل des hémorragies. يعطيك الصحة, يعمل des hémorragies, يعمل une anémie, يعمل une inflammation تاع le foie, يعمل aussi حتى يعمل une lésion تاع les reins. كي تصرا une lésion تاع les reins راح تولي ما كانش le rôle d'épuration, le rôle de filtration, راح تصرا un problème état de choc. المهم c'est une panoplie كبيره راح تصرا. على des endocardites, myocardites. بارك الله فيك. تولي des convulsions nerveuses. نقدروا, يعطيك الصحه, des convulsions nerveuses كاينه ثاني. نقدروا نسميوها un polymorphisme. ما كانش un symptôme pathognomonique ولا c'est un polymorphisme. هذه هي. لهنا ثاني هضرت على les facteurs qui perturbent la transition alimentaire, aussi qui favorisent l'apparition تاع la multiplication de Clostridium. نروحوا les symptômes cliniques. Les symptômes cliniques واش نقدروا نلقاو؟ نجيبوها مع بعضنا بلا ما نشوف واش نقدروا نلقاو في les symptômes cliniques. اول حاجه ما كانش un symptôme pathognomonique باش نقدروا نقولوا une entérotoxémie. وثاني حاجه كاين plusieurs formes, كاينين des formes suraiguës, des formes aiguës. La forme suraiguë تجي تلقى l'animal مات ولا تلقى plusieurs animaux من ال cheptel هذا ولا من le troupeau هذا ماتوا. تولي تبوزي تا plusieurs questions في l'anamnèse commémorative: est-ce que l'éleveur هذا a respecté la transition alimentaire? Est-ce que l'éleveur هذا راهو ندير, est-ce que راه موفر البيئه المناسبه, المناخ المناسب l'élevage تاع l'élevage؟ يعني ما كانش un stress عند les animaux هادو. في l'anamnèse commémorative راح تجيب Est-ce qu'ils sont vaccinés ou non? بارك الله فيك, est-ce que les animaux sont vaccinés ولا non. دوك من بعد نهضروا على la vaccination. Parmi النقاط تاع la prévention هي la vaccination. La vaccination راح دير la prévention, راح دير la prophylaxie تاع la maladie هذه. Il n'existe pas un tableau clinique caractéristique. راح نلقاو des coliques accompagnées d'un état de choc très rapidement mortel. La forme suraiguë, évolution en moins de 24 heures. Les animaux sont trouvés morts sans signe clinique, précurseur ou suite à une période de choc. راح تلقاه ميت بصح اعراض des signes cliniques. راح نلقاو une putréfaction rapide avec une forte multiplication. ليه putréfaction rapide؟ خاطر كاينه une multiplication bactérienne راح تصرا دير لنا la dégradation تاع la matière organique تاع l'organisme. Sérosité sanguinolente spumeuse au niveau des naseaux, ramollissement des fesses, voire des diarrhées. عندك لا برك اسمح لي نزيم برك الميكرو تاعكم نعم شاعلينه باش طفيوه parce que نسمعوا في الحس بزاف تاع دراري باش نقدروا نتبعوا معاك برك. كيفاش؟ اليوم شاعلين الميكرو تاعهم يطفيوه. راني نسمع صح في الحس تاع دراري انا ثاني, même حتى انني ما درتهاش في الدار, درتها في بلاصه اخرى على جال باش نحافظ على الحس ما كانش. واسمو نكملوا. قلنا la forme aiguë هذه نلقاوها عند l'espèce caprine. La forme aiguë بزاف les ouvrages يقول لك عند la chèvre نلقاو la forme aiguë يعني فوق بين 24 ساعه حتى ل 48 ساعه وكاينه une apparition تاع les symptômes. وكاينه aussi une forme nerveuse, les animaux sont en décubitus, sont très agités ونلقاو des muqueuses congestionnées ونلقاو opisthotonos. واش معنات opisthotonos؟ Les morts يكونوا distendus و rigides. La tête enlevée vers le haut. اه. كانوا يهضروا كحس دراري. كيما تصرا كيما عند la tétanos. بارك الله فيك. كيما tétanos، تصرا كيما tétanos. واش نلقاو؟ Contraction تاع les muscles تاع le cou، وين يبقى le muscle تاع le cou هكذا، ونلقاو aussi contraction تاع les muscles تاع les membres، يولي un cou raide، يولي يابس، une rigidité، un cou rigide، مع les membres ثاني يكونوا rigides. هذه هي l'opisthotonos. نروحوا دوك les lésions اللي نقدروا نلقاوهم في l'autopsie. لهنا le vétérinaire كي يجي مثلا la bergerie ويلقى une entérotoxémie اللي دات، يعني دات، واش يدير؟ يروح les ما هضرت ما والو، كي قلت لي يسمعوا فيه، نحس يسمعوا فيه كيما راهو. جماعه، انا مع بعض. ماناش نسمعوا. كاين الحس؟ ماناش نسمعوا. دوكا كي تسمعي؟ هكا مليح. جماعه، نقصوا الحس، ربي يحفظكم. نكملوا. نكملوا، on vous entend. يعطيك الصحة. نهضروا على les lésions. Les lésions، قلنا le vétérinaire كي يجي la bergerie. ما كانش بلاصه كما تسمع. يا سيدي، كي نبدا نهضر ما فهمتش يجي الحس. Couper les micros تاع اللي عندهم الحس، كوبيهم ال micro. ديزاكتيفيو les micros باش نسمعوا مليح. استعملت في الميكرو. مانيش host. C'est bon، c'est bon، هذاك هو، راني يوسف désactivé. اه يا bien. Bon، قلنا le vétérinaire كي يجي la bergerie ويلقى des animaux اللي ماتوا soudainement، خلاص ماتوا، اول حاجه يفكر فيها، يفكر باللي كاينه une entérotoxémie. واش لازم يدير؟ يدير l'autopsie تاع l'ovin. كي يدير هو l'autopsie، يبدا يدير une inspection externe، بعد inspection interne. واش يولي يشوف؟ يولي يشوف une très forte congestion de la muqueuse intestinale. دوك نعطيكم l'image. و même حتى parfois la caillette تلقاها congestionnée، تلقاها rouge وكل. Le contenu intestinal peut être liquide et parfois sanguinolent, voire hémorragique. في le cas اذا كانت Clostridium perfringens type D، راح نلقاو un rein pulpeux، نلقاو rein sous forme de pulpe، وايضا نلقاو des lésions au niveau du rumen، قادر يكون des parakératoses، قادر تكون des pétéchies، des suffusions au niveau du péritoine في les séreuses organiques، نقدروا نلقاو une péricardite، نقدروا نلقاو une hépatite، نقدروا نلقاو nombreuses pétéchies au niveau du cœur، في le myocarde، l'endocarde، وقادرين حتى من بعد تلقى le rein، تلقاه راح كل le rein كي يروح عن طريق، surtout في le cas تاع Clostridium perfringens، Clostridium de type D، راح تصرى l'animal قبل ما يموت تكون عنده une glycosurie. Le glucose هذاك يخرج مع l'urine تاعو، و donc تصرا une hyperglycémie. ما كانش une filtration، ما تصراش مره la filtration، او ياكل في en général les ruminants، la glycémie تاع les ruminants ما تنديكيهاش un appareil normal، خاطركش راهي طايحه على 0.5. تروح تقيس مثلا ب appareil normal، هذه اللي يقيس بها الانسان la glycémie، تلقاها ما ينديكيهاش لانها طايحه. صح، في le cas تاع l'entérotoxémie راح تلقاها طالعه، وراح تلقى aussi une glycosurie suite à la lésion تاع les reins. لهنا هاي، لهنا les intestins sont rouges. ها la caillette، un rein، l'image n'est pas bien évidente، بصح راهي un rein pulpeux. نروحوا le diagnostic. واش عندنا في le diagnostic؟ واش لازم نديرو؟ عندنا le diagnostic clinique اللي نبداو به، ومن بعد نديرو un diagnostic différentiel، ومن بعد نروحوا le diagnostic de certitude. Diagnostic de certitude اللي راح يمد لنا يعني 100% هل هي l'entérotoxémie ولا une autre maladie. Diagnostic clinique. Une forte suspicion lors de découverte de mort subite inexpliquée, surtout s'il y a une répétition à court intervalle. راح نلقاو des troubles nerveux, opisthotonos, écartement des membres, surtout les postérieurs, et mort en quelques minutes à quelques heures. Diagnostic différentiel. Toute maladie à allure septicémique accompagnée de mort subite. Listériose suraiguë, pasteurellose, intoxication, parasitisme gastro-intestinal, salmonellose, colibacillose, هذو اكل قادرين يمدوا لنا une allure septicémique avec une durée, la durée est courte. يعني suraigu تلقى ساعتين يموت لك l'animal. Diagnostic de laboratoire, واش نديرو؟ Le prélèvement de choix. كي نحلوا مثلا surtout عند في l'autopsie هذو عند l'ovin اللي مات، كي نحلوا في l'autopsie نروحوا les intestins نلقاوهم rouges، نديرو نكوبيو intestin, un morceau من l'intestin منا و morceau منا، ونديرو une ligature نسكروه، ومن بعد نبعثوه vers un laboratoire باش يدرسوا le contenu تاعو، يديروا له un ensemencement, ensuite une culture sur un milieu sélectif dans des études anaérobies pour confirmer est-ce que la cause, l'étiologie, si elle est Clostridium perfringens ولا autre cause. من بعد كي نلقاو باللي le problème est causé par Clostridium، نقدروا نروحوا la PCR, amplification تاع le génome تاع باش نديروا l'identification تاع les toxines، نعرفوا واش من toxine، هل هي toxine alpha, bêta, epsilon, iota. نعرفوا est-ce que واش صرات une hémolyse، صرات une lésion. كاين des toxines اللي رايحين يديروا des lésions في le rein، كاين des toxines اللي راح يديروا des lésions في le foie. كي تدرس la toxine تولي تعرف من بعد راح دير هذه تعاونك في le vaccin وتعاونك aussi في les animaux اللي راهم sains مازالوا ما تقاسوش، باش تدرس le problème, l'étiologie، باش تدرسوا وباش ايضا ديروا une stratégie de traitement les animaux اللي مازالوا ما تقاسوش. Le traitement, en général, ce n'est pas évident. On peut donner des résultats dans les formes lentes. كي تعود مثلا la forme تاع l'entérotoxémie, elle est lente, aiguë. قادر نمدو des résultats par des bêta-lactamines. Des bêta-lactamines, deux injections à 36 heures d'intervalle. كاين اللي يستعمل les sulfamides, sulfamide مع triméthoprime avec un hépatorénoprotecteur pour protéger le rein et le foie. Mais le traitement في حالات كثيره ما تقدرش باش دير un traitement، لان الحالات تلقاها surtout les animaux تلقاهم ماتوا. واش تولي دير؟ تولي تعتمد beaucoup plus على la prophylaxie. عندنا deux types de prophylaxie: la prophylaxie médicale ou la prophylaxie sanitaire. La prophylaxie sanitaire, on évite le changement brusque des régimes alimentaires. On doit respecter aussi le calendrier de vermifugation. C'est pour éviter la perturbation de la flore intestinale. Médical, on doit vacciner. Un vaccin efficace et bien toléré. نهضروا يا جماعه شويه على le vaccin. جماعه نحي واسمو les écrans، نشيخوا شويه على le vaccin عند les ovins. جماعه، quels sont les vaccins étatiques chez les ovins? La rage. ها؟ La rage. La rage ما يديروش عند les ovins، مهمش يديروا فيها. PPR. بارك الله فيك، PPR, PPR. La peste des petits ruminants. كاين هذوك la peste des petits ruminants. زيدوا، شنو الاخر؟ واش كاين؟ La fièvre aphteuse. كانت كاين تاع clavelée ونحاوها، واش كاين؟ نحاوها دوك. واش كاينه؟ كاين تاع ال clavelée ونحاوها. La fièvre aphteuse موش يديروا فيه، يديروا فيه en cas d'épidémie و surtout تلقى عند les bovins بزاف. Bon, en général, les vaccins étatiques، واش عندنا؟ عندنا PPR. PPR، يديروا le PPR، يديروه، ومن بعد ال protocole vaccinal selon le type تاع le vaccin هذاك اللي جابوه، rappel après 3 semaines ولا 5 semaines. عندنا le PPR ونروحوا les vaccins اللي كاينين، les vaccins. اللي يديرهم l'éleveur يحب يبروتيجي le cheptel تاعو. شكون les vaccins اللي كاينين عندنا؟ Le vaccin تاع l'entérotoxémie، يدير le vaccin تاع l'entérotoxémie. Exemple عندنا le Coglavax. Coglavax، راكم معايا يا جماعه؟ قلنا عنده le Coglavax، يدير Coglavax. كاين Belvac normalement. ها كاين بزاف، كاين واسمو، كاين حتى Biovax، كاين المهم بزاف. كاين بزاف، كاين بزاف. Les noms déposés. المشهور هو Coglavax، Coglavax هو المشهور. Programme vaccinal، واش عندك؟ عندك un jeune issu de mère vaccinée، واش نديروا له؟ نديروا له la vaccination تاعو، نديروها après 6 semaines، puis نديروا le rappel après 6 semaines. هذا في Coglavax. هذا كيعود un jeune issu d'une mère vaccinée. كيعود عندنا un jeune issu d'une mère non vaccinée، واش نديروا؟ Inconnue ولا inconnue، mère inconnue. لا، non vaccinée، على بالنا بها بلي la mère اللي non vaccinée، واش نديروا؟ Après 3 semaines نعطيو له un vaccin و après 6 semaines نزيدوا له un rappel. كيعود un statut inconnu، نديرو كيما statut inconnu، نديرو la vaccination كيما un animal non vacciné. كي نلقاو un animal suspect، نديرو له la mise en observation. ما تقدرش تفاكسيني يا جماعه، ما نقدروش نفاكسينيو un animal malade، لانك لو كان تفاكسيني un animal malade قادر تقتلو، surtout les animaux qui présentent une hyperthermie، اللي عندهم une hyperthermie. ولا هنا عند la femelle gestante، la femelle gestante اللي ماهيش مفاكسينيا، واش يقول لك؟ هذه في le vaccin تاع l'entérotoxémie Coglavax، يقول لك de préférence تقدر تفاكسينيها في le dernier tiers، تقدر تفاكسينيها في le dernier tiers، دير لها une injection باش تمد l'immunité لبنها. سمعتوا؟ نروحوا la vermifugation. La vermifugation، باش يديروا la vermifugation عند les ovins باه؟ الباندازول. بارك الله فيك، كاين بزاف، فين كاين الباندازول، كاين Clomactine، كاين بزاف. شوف. ال meilleur هو Clomactine، هو ال meilleur. كاين واسمو، كاين Closantel، كاين حتى كاين Evoral. Evoral c'est l'ivermectine par voie orale، par voie Voilà. Evoral. كاين واش قلت لي هذا وين؟ Clomactine هو ال meilleur، هو اللي في خاطرك لا مليح. Clomactine واش فيه؟ فيه Closantel وفيه هاي وفيه association تاع زوج. Association تاع deux، albendazole و Closantel، يمد Clomactine. هذا اللي efficace. واش يديروا en général؟ يديروا une vermifugation كيعود في l'animal في عمره 6 mois ولا هذاك، يديروا له une vermifugation ب l'ivermectine بو سبع مرات en général. تلقى مثلا selon les régions، في العادات انا شفت vétérinaires هنا في سطيف تولنا، واش يديروا؟ يروحوا في الربيع يديروا la vermifugation par l'ivermectine ويديروا l'oxytétracycline contre l'oxytétracycline، c'est contre les pathologies respiratoires. تلقاهم اما هذه l'oxytétracycline، عباك واش يعيطوا لها؟ احنا عندنا l'entérotoxémie يعيطوا لها المراره. L'entérotoxémie. L'entérotoxémie يعيطوا لها حنا يقولوا لها النقر عندنا. وكاين اللي يعيطوا لها، المهم كل واحد كيفاش يسميها. يقولوا لها النقر، النقر. يعيطوا لها المراره. كي تلقى مثلا l'éleveur واش يقول لك؟ يقول لك انا اني فاكسينيت contre المراره، يعني او ضرب له ال vaccin تاع Coglavax. وتلقاه يضربوا لهم في الربيع، يعني قلت لكم l'oxytétracycline. تلقى l'éleveur واش يقول لك؟ يقول لك راني ضربت له البرا تاع الريه. L'oxytétracycline لمن يمدوها؟ يمدوها en général les animaux qui présentent symptômes qui ressemblent à une atteinte respiratoire، مثلا un éternuement, des toux مثلا. حنا يمدوا، شفتهم يدوا بزاف البينيسيلين، يقول لك الليبره البيضاء، يسموها الليبره البيضاء. يمدوها maladie respiratoire. يمدوا بينيسيلين، يمدوا، ولكن قلت لك en général عندهم هذا البروتوكول تلقاه كما قال لك متعارفين عليه les vétérinaires لهنا في جهتنا. تلقاه في الربيع يدير لك oxytétracycline. كاين حتى des éleveurs كي يلقى مثلا 3 ولا 4 animaux اللي تقاسوا مثلا بال des atteintes respiratoires، واش يقولوا؟ يقولوا ضرب لي l'oxytétracycline le cheptel الكل pour antibioprévention. هذا هو le statut vaccinal تاع un ovin. واش عنده؟ عنده des vaccins étatiques. اللي راهو دوك واش كاين؟ نعاودو واش دوك واش كاين؟ كاين le PPR، la peste des petits ruminants. ودوك عند le privé واش تقدر دير له؟ تقدر دير له Coglavax، l'entérotoxémie. كاين d'autres vaccins بصح هذا هو المشهور. ودير la vermifugation. La vermifugation يعود في عمره 6 شهور راك دير له soit albendazole, fenbendazole. وشنو هي كي تستعمل l'albendazole, à éviter chez la femelle شكون؟ Gestante. Gestante, femelle gestante. Chez la femelle gestante. À éviter chez la femelle gestante. ليه؟ خاطركش راهو قادر عند la femelle gestante يمد une embryotoxicité. هادوما des produits de vermifugation هادوم, c'est interne ولا externe؟ كيفاش؟ Interne ولا externe ولا les deux à la fois يعملوها؟ شوفي l'ivermectine, شوفي l'ivermectine عندك l'avantage مع l'ivermectine راهو interne و externe. L'ivermectine D. ها interne و D. Externe اه. D. Par contre والله ما D. سمعتك. Interne قلت لك l'Ivomec D interne و externe. ها interne و externe ماهوش شرط Ivomec D, Ivomec وحده interne و externe. انا Par نعلم بلي هو externe. اه externe يقيس externe. Par contre, l'albendazole, il touche les nématodes beaucoup plus, donc les parasites internes, les nématodes, les vers ronds. هذه عبنا به. اه. شنو contre-indication تاع l'albendazole؟ Contre-indication تاع l'albendazole عند la Chez la femelle femelle gestante. عند la femelle gestante, il entraîne Malformation. اه il entraîne واسمو L'avortement. Embryotoxicité. هو نعطيك هو يفوت في la barrière. اسمع. La de la cobra gay. Si te pica te convierte. اسمعوا حتى كاين جماعه والله ما يتحترم في الجماعه مره واحد. والله شفتهم راني نشوف فيهم والله عيب عليهم. جماعه والله يعني. لا اللي معناش يقرا ما يجيش معنا خوتي اللي معناش يقرا ما يجيش. وش الغناء هذا؟ اسمع اسمعوا لي دقيقه برك نحكي معاه هذا السيد هذا اللي راهو يدير في الحوايج هذا او عيب او عيب والله غير عيب. عارفه شكون نزيمك عارفه شكون. ها عيب صديقي باش نقول لك خلي الجماعه تقرا انت ماكش تقرا ما تقراش سبحان الله او je pense بلي راهو خرج السيد هذا. عيب عليه. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. C'est bon الاخر برك على information على l'albendazole شوف les antiparasitaires sont interdits dès les premiers mois de gestation مش في les derniers tiers تقدر تستعملهم aucun problème هما يديروا l'embryotoxicité في après la saillie ويقول لك éviter الشهر الاول نقولوا après la saillie éviter ما دير لهمش l'antiparasitaire عند l'ovin et bovin puisque provoquer يديروا لنا l'avortement, mais les deux tiers الاخرين استعمل aucune contre-indication. تاع la dose ما يقول لك تحكم في la dose. La dose هذيك على حساب la charge parasitaire برك كش ما دير لك problème قادر دير لك obstruction كيما عند la chez la jument علاه يقول ديما يقول لك مد demi-dose, une semaine après زيد عاود كمل demi-dose خاطرش قادر les strongles يكونوا quantité كبيره على بالك من بعد يديروا لنا obstruction intestinale على بالك يتليموا مع بعضهم يسكروا transit intestinal. Un peu l'eau يديروا un peu l'eau intestinale, obstruction. يعطيك صح تسمى يقول لك ها يقول لك دير demi-dose تليميني بشوي برك كي تزيد تعاود تليمينيها كامل. والله يقدروا الشيخ يقدروا يديروا ثاني والله يقدروا يديروا un choc anaphylactique لا كي تمد انت une dose كبيره واش يصرى؟ راح يصرى éclatement تاع les parasites هذوك كي تصرى éclatement تاع les parasites, libération des endotoxines. Libération des endotoxines, elle favorise une واسمو réponse immunitaire accentuée, donc راح تصرى un choc anaphylactique. بارك الله فيك. اه لهنا برك حبيت نشوفوا واسمو la notice هاي la notice تاع Incoglavax. La description, c'est un vaccin inactivé polyvalent contre les infections clostridiennes chez les ruminants, 250 ml à 500 ml, injection sous-cutanée bovin, ovin, caprin, prévention de l'entérotoxémie clostridienne due à Clostridium perfringens, infection A, B, C, D, clostridienne due à Clostridium. Chupa pico, Álvaro, chupa pico, se lo meto para el chico, y me dice, despacito. Mi pico, no mi pico, te aseguro que el chico no violó a su tío. Álvaro, chupa pico, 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 pico. جماعة تعرفوا هذا iPhone 8 هذا اللي راهو مصباح ويتمسخر. Non, c'est bon. Normalement تقدر تبلوكيه. بلوكيه نزيم بلوكيه. والله ما. لازم. اللي راح حاكم ال haute يبلوكي. C'est bon, c'est bon. اه، اللي حاكم يقدر يبلوكيه، ما هو يعرف. حول ولا قوة الا بالله. قلنا واسمه يستعمل في la prévention de l'entérotoxémie clostridienne due à Clostridium perfringens, infection A, B, C, D, Clostridium due à Clostridium oedematiens, septicum, tétanicum. صافي، عنده un spectre large في la prévention contre les types تاع Clostridium. ولا هنا واش لهنا قلنا في les types تاع les vaccins راهي selon les labos، كاين labo Virbac، كاين MSD، كاين Bayer، كاين selon. صافي، chaque labo عنده le nom déposé تاعو. ولا هنا مش كيما يقول لك انت كي تخرج لل terrain راك ماكش راح تحفظ les vaccins هذو الكل. هي de préférence انك قبل ما تفاكسيني تشوف la notice وتفاكسيني selon les instructions تاع اللي خدم le vaccin، بلا العبد ما يبدا يتفلسف، باش تمشي sur les normes. هذه هي، والله اعلم، وبارك الله فيكم على حسن الاستماع، ميرسي. كاينه حاجه برك. هنا دوك نديرو ال débat، ولا هنا دوك اللي عنده question ولا اضافه ماذا بينا نتعاونوا. تفضلوا جماعه. مسيو، على ال protocole vaccination تاع les ovins. ها. سيتيت كما l'oxytétracycline. كيفاش؟ انت سيتيت l'oxy. ها. مسيو، هي déconseillé vacciner à l'aide d'un antibiotique. لا، ما قلتش، ما قلتلكش vaccin. شوف، par l'oxytétracycline, c'est pas un vaccin, c'est une couverture par un antibiotique. Pourquoi؟ لا، واش قلت لك؟ قلت لك في الربيع beaucoup plus عاده احنا، انا قلت لك احنا واش يديروا؟ يفاكسينيو ب Coglavax، يفاكسينيو par la prévention، خاطر لا في الربيع راح يصرى le changement alimentaire, donc c'est le temps de vacciner contre l'entérotoxémie, pour prévenir l'entérotoxémie et aussi chez les animaux qui présentent des signes ou des symptômes respiratoires. قال لك مثلا Les animaux atteints. ها un jetage، واش نديرو؟ Les animaux atteints راح نعطيو لهم un antibiotique. Parce que الشيخ كاين بزاف les confrères يخدموها حتى les sujets normal، حتى هما يدير له. دوك نقول لك علاش يخدموها les sujets normal. يخدموها les sujets normal على جال ما عباك la propagation تاع les atteintes, les pathologies respiratoires راهي سريعه جدا، la contagiosité, elle est très accélérée. Donc واش يقول لك؟ يقول لك انا باش ما يزيدوش يمرضوا لي les autres animaux، شنو نولي ندير لهم؟ Une antibioprévention، نعطي لهم un antibiotique تاع l'oxytétracycline باش ما يبريزونتيوش les symptômes. هذه هي. زيدوا، تفضلوا. ميرسي. وهذاك اللي مسيو. سمحيلي. معليش. Même في اسمه في l'ovin عندنا beaucoup plus traitement de masse, contraire ال bovin. ال bovin traiter كل vache وحدها، mais l'ovin, le fait que تلحق l'élevage هذاك ال traitement de masse لازم، ما تقدرش تريتي واحد ولا زوج تخليهم، parce que غدوه من ذاك حيعاود يعيط لك على زوج واحد اخرين، ما يومين وراها خمسه وهي رايحه تما. Vous êtes obligé de traiter la totalité. La totalité. C'est ça. زيد، تفضلي اللي كانت راح. ومسيو، كاين اللي associer يديروا كيما راك قلت لنا l'ivermectine مع l'oxy، وكاين d'autres vétérinaires اللي يديروهم les trois à la fois، يديروا l'ivermectine و l'oxy ويزيدوا ال Coglavax. يقدروا يديروها. Mais يقدر ياسوسي un antibiotique مع un vaccin. ماشي موش راح يدير لك une association. يقدر يخلي مثلا، قال مثلا اليوم راهو يجي لهذا le cheptel هذا يدير له Coglavax، قال مثلا بعد يوم الغدوه او يزيد يجي يعاود له يدير له l'oxytétracycline، ومن بعد يدير له l'ivermectine. Même يقدر يديرهم à la fois. كاين اللي يديروهم à la fois. À la fois، خدمت بها و normal، ما صار والو. هي en général. معليش ندخل. تفضل يا شيخ. شوف، تاع l'association، شوف ال période تاع les parasites، كيما نقولوا، كيما حنا عندنا هنا في les régions نقولوا في printemps، في الحشيش، يعود كاين الحشيش عندنا les parasites بزاف. هنا يقول لك évitez d'associer l'antiparasitaire avec l'entérotoxémie, puisque l'antiparasitaire او يدير لنا immunodépression. يقول لك c'est pour ça ما تستعملش ال vaccin. Donc ال vaccin لازم تستعمل un animal de bonne santé، لازم يكون صحيح باه دير له ال vaccin. اي vaccin لازم يقول لك ال sujet تاعك يكون en bonne santé باش t'associer او des fois يصراو كوارث في printemps اللي associer تاع سميوه l'antiparasitaire مع l'entérotoxémie. كاين حتى اللي صراو لهم كوارث، كاين وين شافت ال 120 ماتت في 24 ساعه. تموت صح. هي ما تنكش هو وهي تصلح لا. دوك كيما نقولوا حنا دوك عندنا في الصيف changement alimentaire، تسمى كلش ياكل presque يابس. ما كلش يابس تصفيات تلقى ما كان حتى problème، مثلا la plupart ما تصرا حتى problème. Mais هي سقسينا على professeur pharmaco، هي قال لك l'antiparasitaire surtout كاين نقولوا certaines maladies parasitaires على بالك يديروا immunodépression. هنا كي juste دير معاها ال vaccin قادر هنا دير كارثه. من غيرها en général نيفيتيوها في ال printemps. هاي يعطيك الصحه، évite يعني le maximum l'entéro avec l'antiparasitaire à éviter. تما دير l'entéro و l'oxy ou bien دير l'antiparasitaire et l'oxy ولا autre antibiotique. شيخ ثاني كاين اللي كي دير un vaccin un vétérinaire كي يدير un vaccin avec tout vaccin est considéré comme un corps étranger, comme un corps néfaste pour l'organisme. Un vaccin واش معناتها un vaccin؟ Un vaccin, c'est un antigène potentialisé qui stimule l'organisme pour produire des anticorps contre une telle maladie. Donc وشنو ساعات راح تصرى un choc، تتفاكسيني منها حيصرى لك ال choc. كيفاش تنحي هذاك ال choc؟ باش واش نديرو؟ نديرو un anti-inflammatoire stéroïde، corticoïdes. Les corticoïdes. Corticoïdes باش نحيو، خاطركش بزاف تصرى même حتى مثلا حتى تصرى في les cas تاع l'hypersensibilité. بارك الله فيك. ال choc اللي حكيت عليه anaphylactique، هذا en général direct نستعملوا les corticoïdes action brève و même 30 secondes, une minute يبدا يعاود يحيا l'animal réagit. و même حتى الشيخ في الاخر بالك شتاك vous êtes un praticien vétérinaire praticien فيصل vet، الله يبارك، متشرفين كي رانا معاه. Même حتى في la transfusion sanguine عند les bovins، la transfusion sanguine عند les bovins، قال مثلا bovin وين لازم لحقت bovin وين لازم دير له transfusion sanguine، تهز quantité صغيره من عند un autre bovin وتنجيكتيها. اذا لقيت ما صرا والو راك زيد تجيب la quantité اللي تحوس عليها ودير له la transfusion. اذا لقيتو صرا présente des symptômes تاع une hypersensibilité، لازم تمدلو absolument le corticoïde باش تنقص هذوك les signes تحبسهم. C'est vrai, surtout شوف transfusion sanguine تما تصرا في les maladies presque اللي يديروا لنا l'hémorragie، كيما نقولوا في ال babésiose، ال piroplasmose، entérite hémorragique، تروح حتى ها theilérise. نقولوا وين تروح لنا quantité suffisante تسمى دير لنا l'anémie. تشوف نقول هكا دير l'anémie. يعطيك الصحه. En général نقولوا في l'hémorragie, perte de sang ولا تصرى l'hémolyse، تسمى هنا يقول لك تستعمل transfusion sanguine. هو يقول لك هي كاينه فيها normalement 11 sérotypes الا ما خاصنيش الذاكره، 11 sérotypes عند ال bovin. يقول لك le première utilisation حط 90% ما يصرى والو. نقول لك تهز لها المره الاولى من قديهم bovin، تهز تعطيها ال bovin، نقول له تنحي من bovin juste، نقول له يقول لك ما تنحيش 20% من la quantité ودير لها، يقول لك ما يصرى والو. هذو على حساب les études. يقول لك كاين اللي زادوا داروا deuxième fois ما صراوش، troisième ولات activات ال système immunitaire، تسمى ولا شغل ولا بان شغل corps étranger. Mais transfusion الضربه الاولى تقدر تستعملو عادي جدا من اي vache مسميتها تكون bonne santé، تنحي لها quantité ودير transfusion تاعك عادي. Oui، يعطيك الصحه شيخ. زيدوا جماعه ما كاين اسئله ولا اضافات. الشيخ برك كي نكونوا ندخلوا bergerie نصيبوا زعما des. cas يكونوا حكمهم l'entérotoxémie وعرفنا بلي درنا l'autopsie وعرفنا بلي l'entérotoxémie. نقدروا نديروا les autres, les sujets اللي يكونوا sains نديروا لهم ال vaccin pour éviter l'entérotoxémie في هذيك الوقت. Oui, نديروا لهم le vaccin، نديروا لهم le vaccin ونديروا لهم ثاني aussi un hépato-réno-protecteur. تسمى vaccin plus hépatoprotecteur. وكاين واحد اخر يقول لك انا نتريتيهم ندير لهم واسمه les bêta-lactamines. Pénicilline. Les pénicillines. كاين يقول لك انا نانجيكتي لهم بينيسيلين، بصح هي انا شفت les vétérinaires اللي يعني شفنا معاهم، خدمنا معاهم، يديروا يفاكسينيو هذوك الجماعه اللي موش مقيوسين. لازم يكون موش مقيوس، يكون موش مريض، يبريزونتيش une hyperthermie ولا يبريزونتي des symptômes، تفاكسينيه ودير له un hépato-réno-protecteur. اسمح لي ندخل برك على ضربه. تفضل. شوف. تفضل. شوف، des fois كي تلقى تدخل un cheptel، نقولوا 100 têtes، تلقى 20 sujets تقاس ب l'entérotoxémie، impossible باه دير ال vaccin في cas كيما هذا. علاه؟ راك تخاف دوك انت، وكاين على بالك هي يجي، كاين وين يجي suraigu بلا ما يبانوا les signes تهبط. خاطرك شلا certains praticiens، حنا شفناه هنا في ال terrain، كاين اللي مروا له اربعه ولا خمسه، دار ال vaccin كيما اليوم، الغدوه ماتوا 30. هنا على بالك راك دير، مادام درت ال vaccin، مادام ال corps, l'organisme كانت تخدم تاتاكي، نقولوا في les toxines ولا في les germes ولا هذاك، تكون quantité هذاك، juste دير ال vaccin راك راح دير déviation تاع l'immunité، ما تخليش تما ال corps باش ياتاكي، تما تولي تعاود شغل déviation تاع l'immunité، تصرا كوارث surtout. والحل؟ احنا الحل، احنا en général لما comme praticien عندي قدام عام واش نخدم دوك، كي نلقى des cas entérotoxémie surtout، على بالك surtout نقولوا في changement alimentaire ولا هكذا، يعطيهم العلف ولا هكذا، نلحق نلقى خمسه ولا 10 ماتوا، حبس، نعطيه، نقول له اعطيهم ال paille والماء، hépatoprotecteur حتى ل 48 ساعه. اللي تقاسوا هم باينين، هم راحوا، نقول هاو consommables يتباعوا هذوك، والاخرين juste تتعدل، نقولوا على بالك تلقى la diarrhée، تلقى المشاكل هذيك بزاف، على بالك لا surtout مع عندنا les antibiotiques كامل بال délai d'attente، تخاف تريسكي ب antibiotique، تما ال carcasse طيشتو كامل. من مبدا كيما يقولوا prévention، خاطرك لا l'entérotoxémie c'est la prophylaxie، تسمى t'évites hépatoprotecteur، تخليها تعطيهم تبن الماء 24 ساعه حتى 48 ساعه، juste تلقى l'état تاعهم normal، نعاودوا حنا vacciner. يعني الحمد لله، يعني سنوات. تعاود تفاكسيني شيخ، تعاود تفاكسيني، تعاود. ها نقولوا 24. Les sujets اللي ما تقاسوش تفاكسيناو. يعطيك الصحه، ما تقاسوش، نلقاهم en bonne santé، نلقى نقولوا aucun changement والله signes هكذا تاع على بالك surtout نقولوا في les signes تاع les douleurs ولا problème، على بالك نقولوا هاي دير شويه، نقولوا كيما l'atony digestive ولا على بالك تلقى نقولوا شغل les coliques، نقولوا ها les plaintes هكذا من العلف ولا هذاك. المهم تشوفي على les signes تاعك ما كانش، كي يعودوا en bonne santé، هنا نولي نستعمل ال vaccin تاعي عادي، aucun problème وما يصرا والو. Oui, juste. نقدروش نصوفيوهم par un anti-inflammatoire stéroïdien, le Dexa، او ندير لهم préventif. دوك نعطيك حاجه، شوف، les corticoïdes هو immunodépresseur، هذه باش Voilà. هذا immunodépresseur، و déjà في l'état كيما هذه واش راح تزيد له؟ تسمى تزيد تهردو، هذه وحده. وثانيا واش قلنا؟ قلنا chaque produit عنده délai d'attente. هنا لاباك لا دوك surtout l'entérotoxémie، d'après les recherches كامل يقول لك aucun traitement، aucun traitement. هي ال traitement تاعها هي ال prophylaxie، ال vaccin. ثم انت كي تولي تخلط، انت تشوفه en coma وتبدا تعطيه في les injections، ثم طيشو هنا، ثم هذيك هي راح كلش. Au lieu تذبحوا، موال الفلاح يستفاد من ال carcasse و même temps هاك تصوفي الاخرين. خاطركش لاه باش هو كاينين des études يقول لك دير la péni ودرنا la péni ونجحوا des cas، بصح c'est un risque. كيفاه تريسكي بجزره تاع 2 ملايين ولا 3 ملايين ببرا تاع 40000 ولا 50000؟ هاي ما تصلحش، وكل ما تنجحش ديما نحطوا 90% ماهيش ناجحه. تسمى هنا طيشت ال carcasse تاعك، تسمى زدت خسرت l'éleveur. هو من الاول راح تمثل وانت تزيد تكمل عليه. هي من الاحسن لقيت cas، درت les commémoratives تاعك وكلش، زدت ال diagnostic تاعك ودرت l'autopsie، كونفيرميت باللي entérotoxémie، هنا غير ما كان له تخنتش، ما كان له دير ثلاثه. même كاين حتى في des cas وين لازم دير l'abattage sur place، لازم دير l'abattage. يعطيك صحيح. لازم. انا مثلا كي تعود مثلا Clostridium اللي مدت un rein pulpeux، خلاص irrécupérable la carcasse تاع l'animal، ما تقدرش تريكيبي حتى وتتريتي. مثلا دارت une hépatolyse، دارت une hépatolyse، le foie راح، ما تقدرش تريكيبيري، تولي تزرب دير l'abattage باش تريكيبيري كيما قال الطبيب، ريكيبيري la carcasse. اذا ما لقيتش septicémie، حتى يكون يلقاو septicémie، يعني كيما قلت لكم في الاول، le signe de l'araignée مع une congestion في ال vasodilatation تاع les vaisseaux و congestion au niveau de في l'intestin، وهذاك même حتى la carcasse الشيخ وتولي c'est la saisie. L'aspect périlleux، تسمى تطيش. طيشات، تولي طيشها. يعطيك الصحة. نزيم، كاين واحد la question، قال لك كيفاش نديروا la différence entre l'entérotoxémie و l'acidose؟ Entérotoxémie و l'acidose؟ ايه. Entérotoxémie في la forme تاعها، entérotoxémie اول حاجة راهي suraiguë، قادرك ما تشوفهاش، تلقى l'animal مات، هذه الاولى. الثانيه، واش تلقى في l'entérotoxémie؟ تلقى des coliques، تلقى allaitement تاع l'animal، تلقى une souffrance، une anorexie. هذو les signes، هذو راهم des signes généraux. واش تلقى؟ هذيك تعود مطوله، تلقى une douleur au niveau du foie. لو كان دير une palpation في le foie تاع l'animal، au niveau في واسمو côté droit في l'hypochondre، تدخل يدك تلقاها une douleur، تلقى douleur كبيرة ما يقدرش يتحملها. وثاني اللي تعاونك باللي راهي entérotoxémie، c'est les renseignements اللي تجيبهم في l'anamnèse وال commémoratif. سمعت؟ راك معايا؟ انا نسمع انا. انا معاك مازال. اللي تجيبهم المعلومات اللي تجيبهم، مثلا قال لك stress، changement brutal تاع l'alimentation، كذا، هذو الكل يعاونوك باش تروح تخمم بلي راهي une entérotoxémie وماهيش une acidose. Acidose واش تلقى فيها؟ Acidose ruminale، نحكيو على acidose ruminale، واش تلقى؟ تلقى une fermentation accentuée. تلقى مثلا قال مثلا l'ovin هذاك هرب راح l'aliment concentré، l'aliment de concentré هذاك تلا شكاره من les commémoratifs راك تلقاها، وتلقاه déjà une météorisation ruminale من la fermentation هذيك تصرا une météorisation ruminale. واش لازم؟ لازم لك un trocardage، دير un trocart في Si elle est une météorisation gazeuse نديرو trocardage، اذا spumeuse ما كاش كيفاش. L'acidose هذه راح تمدك في météorisation gazeuse، فهمت؟ دير un trocardage ودير un tampon du bicarbonate pour باش تهبط le pH هذاك اللي طالع في ال rumen. Voilà. Juste نضيف لك برك، معليش. ها تفضل يا شيخ، ماذا بينا نستفادوا من الخبرة تاعك. L'acidose قال لك كيفاه différencier مع l'entérotoxémie. اول حاجة ال commémoratif، هذه اول حاجه. تستعمل les questions changement brutal، ولا كانوا نقولوا كانوا في منطقة جافة وديها من المنطقة نقولوا فيها الخضار الحشيش. كيما شفتوا. تسمى l'anamnèse هنا يلعب virage كبير، دور كبير هنا. و l'acidose métabolique، وهو شنو هو؟ هو منين يجي؟ هو يقول لك l'animal consommer les aliments riches en glucides très fermentescibles. Hautement fermentescibles. يعطيك الصحه. تسمى هنا كي تروح انت وتلقى يقول لك انا عندي cheptel راه يعلف، عندك زدت له العلف بزاف، تسمى باينة ها وراهي تروح طول l'acidose. هذه خاطر ما كانش ها parmi نقولوا. باه différencier وسميوه ما يقيسش l'acidose en général، ما يتوشيش cheptel complet. يكون sporadique، واحد زوج. يعطيك الصحه، des cas sporadiques مش collectif كيما هذوك تخرج ما على باليش 100 têtes، تلقى 5 10 بداو يطايحوا والاخرين les boiteux، الاخرين اللي راقدين، الاخرين هكذا، تما باين ها وراه. Voilà، toujours l'anamnèse يلعب دور كبير. يعطيك الصحه. Commémorative يلعب دور كبير، اه. هو الرسم. هذا هو. Diagnostic لازم، شوف، meilleur traitement هي ال meilleur diagnostic، point final. صح. كي تسيبلي الحاجه، ال traitement هي سهله. و même حتى تعرف. تفضل الشيخ، تفضل. لا لا، كمل كمل. اه، قلت لك même حتى في الاخر les renseignements اللي مدهم لك l'éleveur لازم نكونوا حنا un peu conscients باش قادر يكذب عليك، قادر قادر وين يكذب عليك. لازم انت كي يعطيك des symptômes دير le lien مع الواقع، مع le cas اللي راهو قدامك. كي دير le lien بين les symptômes و le cas تقدر تربط بلي هاي une telle maladie ولا هاي une telle maladie، بلي هاو يكذب عليك ولا موش يكذب عليك. يعطيك الصحه. هذا كل راجعين ها l'anamnèse تاعك، سميوه l'expérience. Donc المهم شوف، surtout l'anamnèse لاش يعطيك 100 معلومه، يكفيني نهز منهم 10 برك صحاح. لا بعد t'orienter برك في ال diagnostic تاعك. على بالك نقولوا les maladies بزاف اللي surtout les maladies différentielles، c'est نقولوا كيما عندنا نقولوا ال fièvre aphteuse، كيما ال fièvre catarrhale، هادو ما تدنكش انت. دوكا كيما حنا كاينين certains gens قاست ال fièvre catarrhale وهو يقول لك fièvre aphteuse. صح. ايه، تسمى هنا راجع l'expérience و l'anamnèse و même côté épidémiologique تاع la zone، تاع la région هذيك. لازم تكون عندك معلومات، عندك نقولوا les plantes toxiques، تكون تعرف المنطقة مليح. تسمى les renseignements هذو ديما خبيهم bagage، لا تحتاجهم certaines maladies كي يخرجوا. إيه، على بالي انا البلاصة هذه كيما نقولوا la région تاع سطيف عندنا depuis من 2014 وال fièvre aphteuse sous forme enzootique، c'est-à-dire دوك كي يقول لي انا، عيط لي يقول لي انا هاي بقرة هاي كيفاه، هاي طاب فمها، هاي بداو يطلعوها مسخنوها وكذا، déjà اول تخميمه خمم فيها، زيد تروح ت confirmer les signes برك، ça y est. تما نقولوا zone معروفه ب telle maladie. كيما تروح ال fièvre catarrhale عندنا تاع ال bluetongue، l'FCO. Bluetongue، fièvre catarrhale ovine. يعطيك الصحه. كيما عندنا في الجلفه ديما ال bluetongue ديما كاين ثما. تما هنا تكون هاز نظره épidémiologique، على بالي باللي la maladie ديما كاين ثما. صح. Salut à tous. Juste entamer une question plus idée information concernant la prophylaxie في هذا ال thème اللي راكم خيرينو، معليش؟ Oui، تفضل، ماذا بك. La première question concernant la chère collègue docteur فيصل vet، كان يقول باللي praticien وخرج لل terrain. M'excuse، باغي نقول لك question concernant comment faire gérer les grands élevages ولا l'élevage هادو les niveaux d'élevage d'exploitation، كيفاش دير l'organisation de administration des antiparasitaires en général, tant que des préventifs des parasitaires externes ولا externes internes ولا des vermifugations. Plus information نزيدها، وين كنتو تهضروا على ال prophylaxie par les antibiotiques، c'est l'utilisation تاع l'oxytétracycline. هذه شفتها بزاف في قداش région، في l'ouest، l'est، le dernier، le sud. C'est une حاجة خاطئه بزاف. ما ننساوش باللي l'antibiotique l'oxytétracycline راهو مسجل عندنا في l'Algérie، plus que راه قريب 90% راهو داير la résistance. كي دير l'oxytétracycline dans maladie respiratoire يعطيك aucun résultat. كاع les vétérinaires تعلموا واحد الحاجه، يقول لك l'antibiotique نديرو préventif، aucune chose، دير une seule injection و même يكون عندك population bactérienne راح تساهم انت في la propagation و la mémoire تاع هذه la bactérie، تولي تعرف les antibiotiques ودير la résistance contre هذا الشيء. لازم كاع les praticiens يتفهموا على حاجه. Il faut faire regrouper les prophylaxies sauf ما يديرش les antibiotiques, hein. En plus, concernant l'examen nécropsique à la diagnostic de la l'entérotoxémie, c'est très difficile, hein. Toujours on dit le diagnostic différentiel مع colibacillose ولا la botulisme, hein. C'est une maladie très égale avec l'entérotoxémie. نديرو un autopsie, لازم نروحوا عندنا l'entérotoxémie toucher لك plus 17 organes, ما ننساوش, وعندها trois des formes, عندها chaque forme عنده toxinotype تاعو. Il faut faire كي نخرج لل terrain نقول l'éleveur لازم ندير معاه comme une déclaration ان بينك وبينو وقتها دار la vaccin ولا ما دارش ولا la méthode de vaccin و le type de vaccin راهم يخالطوا فيهم. لازم يكون ال cheptel عنده un seul vaccin ماشي multi vaccins باش تهضر على واحد vacciné و non vacciné. انا عندي نقول نقول لي غينا l'entérotoxémie غير يبدل la système de vaccination ولا type de vaccin, كيما نقولوا حنا utiliser Nopaque ولا Parvac 10 ومن بعد يدير Clopac, c'est une rechute vaccinale. N'est pas la même adjuvant, n'est pas la même préparation vaccinale, n'est pas un peu la même protocole. زيد ما ننساوش l'utilisation تاع les vaccins في des fois ما يحتاجش l'animal vaccin ومازال الوقت تاعها, كيما نقولوا حنا درنا jour 0, jour 21 درنا rappel annuel, حنا نحتاجوها في 6 mois malgré que يكونوا رايحين نبدلوا l'alimentation تعطيك rechute و l'organisme تتخلط تدخل في حيط عندها la mémoire تزيد تعاود لها ولا دي كيما كنتو تقولوا ت associer antiparasitaire بلا étude. عندنا حنا coprologie, les antiparasitaires, il faut faire respecter عندنا des temps spéciaux, taux égal باش نقدروا يسمح لنا باش نديروا l'antiparasitaire concernant les vers ولا les protozoaires في ال tube digestif. لازم تكون vétérinaire عنده un microscope وي maîtriser la parasitologie. La parasitologie, c'est pas un ivermectine plus vermifuger. كاين des parasites de sang, كاين des parasites لازم يكونوا fonctionnels طبيعيا في ال tube digestif. كاين واحد ال nombre باش نفوتوه باش نقولوا حنا لازم ن utiliser شغل كيما نقولوا حنا لازم كي يجي l'éleveur تتفاه تحطها في بلاصته ما يدومينيكش ماشي هو اللي يتحكم لك في ال traitement وال vaccin واش من وقت يديرها ولا لازم انت تعرف انت اللي تقول له باش ما يكونش كاين un déclenchement et entre lien des médicaments في ال marché وما يتعلمش l'éleveur des choses سبحان الله ولا l'éleveur يقول ال vétérinaire تدلي هذه تاكو médicament et désolé. ثانيك اسمح لي الله غالب دوك على حساب دراهم ما تقدرش تخدم انت على حسابك تايا دوك هو على حساب دراهم وقال عندي قسم ندير, oui, هو déclaré لك قال عندي قسم ندير une seule injection vaccin كيما يقولوا vaccin وحده برك ما تقدرش تسيف عليه تقول له ندير لك trois vaccins. Désolé, toi. قال كل 3 mois نجي ندير لك وثاني كان حساب جيبو. Désolé, toi les décider, toi la médecin vétérinaire n'est pas un petit chose qui m'a. Mais بصح ماشي انا اللي حنخلص من جيبي واحد يخلصها ما تبقاش تسيف عليه تقول له غدوه نجي ندير لك. Non, je t'ai genre éclairci concernant la maladie et la prophylaxie correcte scientifique n'est pas un لازم انت تحتم على العقليه تاع l'éleveur تبدلها له ماشي éleveur عنده 400 têtes يقول لك اعطيني واش نحتاج انا لازم تديري l'élevage باش غدوه ما يدخلكش في حيط دير diagnostic. ما ماش حيدخلك في الحيط كي يخسر هو قال voilà عطيتك واش تخدم قلت لك واش كاين les vaccins قلت لك واش كاين دواء انت حبيت تداوي حاجه واحده الله غالب مات لك شحال من tête هو يخلص ماش حتخلص تايا. Non, je ne t'aime pas ça qu'elle choisit la type ou la nombre de médicaments administrés, éclaircit la compétence, l'expérience de vétérinaire لازم يكون عنده personnalité هو اللي décider, il n'est pas un éleveur là. Merci, désolé pour شديتكم شوية et Non معليش. C'est C'est vrai محمد ما تقدرش تكزيجي على vétérinaire على l'éleveur باش تقول له اخدم كيما نقول لك انا parce que هو اللي راح يسلك. C'est vrai عنده الحق محمد بن شيكو اللي قال لك كيما هكا هو اللي راح يسلك من جيبه ماكش انت اللي راح تسلك. ما تقدرش تكزيجي عليه حوايج هو مش قادر يخلصها. رحيم، هو واش قال لك؟ هو واش قال لك؟ انا واش فهمت من هو واش قال لك؟ قال لك il faut vulgariser هذو les notions théoriques، ندخلوهم la pratique باش نسقموا les catastrophes اللي راهم في ال terrain. وعنده يا اخي. الحق. قال لك و l'éleveur يدوميني ال vétérinaire، on est déjà dominé، c'est bon، فهمتي؟ اللي قبل منا دوميناونا. صح، on peut changer la situation. سمحوا لي برك، هذه تاع هما دومينا ولا غير تبقى، ça dépend كل vétérinaire كيفاش كل changer la situation. على حسب ال personnalité تاعك. Le fait que يشوفك même si خرجت جديده، يشوفك فايق في روحك وهدرتك متعودش خطرات، والله ما يقدر يديريجي كيما يحب. كاين des vétérinaires اللي ربي يسامحهم، l'essentiel هو يدخل نهار وبرك، ما يحاولش يفهم، كيما يقولوا الفلاح كيما يدير، ويلحقوا حتى يبيعوا الدواء، catastrophe. باش pour changer la situation. بيعان الدواء، استنى دقيقه نحكيو برك. بيعان الدواء كاين عندنا ولا كاين في l'étranger، كيف كيف، راهم يبيعوا في الدواء حتى هم. على بالي، بصح حنا راهي كارثه، حنا قاعدين نبيعوا في ال médicaments. سي رحيم، سي رحيم. Concernant رحيم، Oui شكيل. رحيم، حاب نقول لك une chose: je suis assisté beaucoup plus des conférences à l'étranger. يقول لك des éleveurs عندهم plus bac+3، على بالو واش راه يدير، عنده comme les guides des maladies bovins، c'est pour l'éleveur، n'est pas pour le docteur. اسمح لي، اما لا، لما يقري vétérinaire كي ولا l'éleveur عندهم ثم bac+3 يقدر يداوي، اما لا دايرين vétérinaire في الجامعه يقريوها. Désolé، ما فهمتيش. ما يقدرش يداوي، mais تقدر دير فيه par exemple. انا نقول لك باللي la vétérinaire، la médecine de diagnostic n'est pas pour l'acte de l'injection، c'est très très facile، ولا l'acte par exemple اللي نديروه حنا ماناش فاهمين حاجه. انا ما قلتش باللي لازم تحقر l'éleveur ولا l'éleveur ما يعرفش، ولا انا نقول باللي لازم تورغانيزي تاع اللي تعطيه الوقت اللي فاكسي فيه والوقت اللي يدير فيه l'antibiotique والوقت اللي ما يديرش فيه. ماشي كيما رانا نشوفوا، يجيه الصباح يقول له اعطيني un flacon Terramycine plus dexaméthasone، وبعدها يروح يخدم عند يخدم جارهم ساميه، يقول له عندي الحمى، يروح يتريتي له. Anarchique n'est pas un médecin، c'est un jeu de football n'est pas un، c'est éclairci. محمد، on est déjà dans l'anarchie totale، ماشي on est déjà في l'anarchie totale في les Ça, on peut changer la situation. Oui، on peut. Juste رحيم. D'ici maintenant انت ديسيدي بعد باش تشونجي la situation. Voilà. ديسيدي والاخر يديسيدي، كي ديسيديو كل باش Toujours باش نعطيك واحد الحاجه نقولها لك، لازم دير la liaison correcte بين la théorie وال pratique، باش يكون كي تدخل la région، لازم كي تدخل la région، les vétérinaires ولا les pseudo-vétérinaires اللي ما يعرفوش la théorie مليح واللي هما حابين يكاسيوها وما داروش ال mise à jour، لازم هو اللي تدوميني la région هذيك باش يولي la confiance فيك انت، ماشي في اللي بيع لهم وينقص لهم في السومه. Toujours لازم انت كي تخرج تورغانيزي روحك وتحافظ على la théorie ودير لها des mises à jour باش تقعد toujours à niveau، reste dominer la région. ماشي نقول لك باش ترجع كيما à l'époque les vétérinaires اللي قبل ما خلاو حتى حاجه، وراك عارفها وشفتها في stage وشفناها قاعدين déjà، يحسدك باش يعطيك information كي تكون عنده في ال cabinet، ولا كي تلبس un tenue de bloc يديسيدي يقول لك non، c'est pas correct، لازم تنحيها، تلبس كيما هذا ولا دير كيما. Merci، désolé à tous. Vous avez raison. المهم نكملوا في ال domaine تاع ال thyrotoxémie، خرجنا شوي. Justement حنقول لك. نرجع، مهم. ايوه، retour، oui، retour à l'entérotoxémie. Il y a une question posée par Faisal Vet. Hein? Déjà محمد، t'as eu le premier prix في l'entérotoxémie في ال concours تاع l'ANAPATH، زيد احكي لنا شوي. Oui, merci mon frère. Je n'importe quel خلوه c'est اللي دار ال conférence نزيم يكمل ويزيد يمدك l'information des les questions، ولا ما قدرش انا نعاونو، ولا ما قدرناش كان اللي يعاوننا ان شاء الله باش كاع نعرفوا كل شيء. ها. Mohamed, c'est Mohamed. Oui. Pour changer la situation, il fallait qu'une collaboration étatique entre l'État et les vétérinaires praticiens. C'est ça la stratégie pour changer la situation. Ah oui, إن شاء الله, ما كاش مشكل. Il faut حنا comme une association entre les étudiants وال nouveaux على بالك هذا العام ان شاء الله يخرجوا plus 1200 ولا 1300. C'est une population, hein, ما ننساوش. زيدو كش ما كاين des questions ولا؟ Comment faire la différence entre diagnostic différentiel entre l'intoxication et l'entérotoxine? Intoxication, par quoi l'intoxication? Il y a plusieurs intoxications. وشنو هي في ال diagnostic différentiel قلت لنا l'intoxication l'entéro. Oui, قلت لك واسمو intoxication cas de forme suraiguë. مثلا intoxication في intoxication par le venin du serpent بالسم تاع واش راح يدير؟ اول حاجه راح يدير، اول حاجه واش راح تصرى؟ راح تصرى استجابه مناعيه، راح تصرى une vasodilatation، تلقاها كي يموت l'animal تلقى les mêmes signes، تلقى une vasodilatation تاع les vaisseaux، تلقى des pétéchies, des suffusions, mais l'intestin انا عطيتك في le cas تاع le venin du serpent. صح في l'intestin ماكش راح تلقى des hémorragies au niveau de l'intestin، ماكش راح تلقى هذيك la congestion intestinale, la couleur rouge هذيك اللي لقيناها. OK. ماكش راح تلقاها. Aussi نسيم, ça dépend la toxicité تاع Ça dépend على l'intoxication. Toxicité تاع le serpent تاع ال serpent. Ça dépend parce que كاين des اللي يروحوا لل système hématopoïétique. شوف، كاين اللي يروح لل système nerveux. كل واحد كيفاه، كاين يروح لل système nerveux، كاين يروح للدم، كاين يروح للبلا، كل واحد ال système respiratoire, compression تاع ال système respiratoire. Désolé, Messaoudi Nassim, concernant la diagnostic différentiel à l'intoxication par les serpents ou les rats ولا كيما نقولوا حنا في l'exploitation, il est très facile كي دير l'examen microscopique à la vue ولا externe، تحوس على la morsure, toujours تفيريفي la carcasse تاعك الا كانت كاينه présence de la morsure. Directement 90 l'orientation par des hypothèses correctes, hein? Oui, تشوف la morsure ثاني، تشوفها la morsure. بصح كاين في le cas وين كاين des produits néfastes pour l'organisme تصرى لهم qui a été avalé par l'ovin يوكلهم. Par exemple. Les raticides. يعطيك الصحة، par exemple raticide, rodenticide, les rodenticides مخلط مع le concentré واش راح يدير؟ راح يدير، واش راح نلقاو؟ راح نلقاو des pétéchies، نلقاو des suffusions في le tube digestif. لان لا او يقول لك toujours روحوا اقراو في les raticides ولا les rodenticides هذوك، واش يقول لك؟ يقول لك في l'antidote تاعو تمد له vitamine K. Anti-hémorragie. لان لا واش راح يدير هو؟ راح تصرا une hémorragie، راح تصرا un éclatement تاع les vaisseaux وين يموت منهم le rat. هكذاك قادر تصرا l'ovin هذاك. ولكن كاين une question qui doit être se poser. وشنو هي la question هذه؟ Comment l'ovin faire ولا fait la différence entre une plante toxique et une plante non toxique? هذه هي السؤال لازم يطرح. كيفاش selon vous? بالغريزه. Non. اه غريزه. فكر l'odorat, l'odorat. L'odorat هي. اه. L'odorat, يشم. كاين certaines substances volatiles يطيشهم la plante. ها. زي par exemple عندك ال mouron, mouron toxique pour les moutons, pour les ovins, eh ben تحطها له ما ياكلهاش. ما ياكلهاش. اه ما ياكلهاش. كاين mouron bleu, mouron rouge. وعليه كاين intoxication par des plantes وعليه يروح ياكل كاين les intoxications par des plantes nocives. يعطيك الصحة، كاين d'autres intoxications par les plantes تسمعوا بهم، يقول لك ال chien الاخر ovin ولا bovin صرات له une intoxication qui par ingestion d'une plante toxique، تقدر تصرا. يعني لهنا لازم une explication. نقول لكم كيفاه. شفتوا les ruminants en général عندهم، راكم معايا، عندهم la capacité de faire la différence, la distinction entre une plante toxique et une plante non toxique. Par quoi? Par la gustation. Là, une plante toxique en général, elle est très riche en alcaloïdes. Les alcaloïdes ont un goût amer. Donc, le bovin ou l'ovin كي يروح يبغى يابروتي هذاك l'herbe toxique اللي فيه l'alcaloïde، كي يشوفوا مر يخليه ما ياكلوش.